Bonjour, donc on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo sur Ableton Live et il sera question, ici en cliquant sur le E, de l'enveloppe de boucle, de loop, link ou unlink, enfin surtout unlink pour découpler. Je vous fais cette vidéo parce que je me suis rendu compte de cette fonctionnalité sans le faire exprès. Effectivement, il y a multiples fonctionnalités. Et là, en voulant créer un son, je me suis rendu compte de ça. Et je me suis dit, voilà, j'ai rien inventé, mais je veux juste vous montrer que ça existe et savoir éventuellement comment vous pouvez exploiter cette fonctionnalité. En résumé, j'ai un clip ici qui dure 4 mesures, tout simple, répétitif. Etc., etc. Donc j'ai mon clip qui dure 4 mesures. Et je souhaiterais travailler, faire une enveloppe qui corresponde sur l'intégralité de mon clip. Donc j'affiche ici le E, comme ça pour afficher les enveloppes. Je vais sélectionner dans mon son, par exemple le sustain, je veux travailler sur le sustain, je double-clique sur mon clip. Le sustain apparaît parmi toute la liste, directement sans qu'on ait besoin de s'embêter. Et là, hop, ça y est, je vais commencer à dessiner mes petites courbes. Voilà. Très bien. Je souhaite dupliquer cette mesure, la courbe de cette mesure-là sur le reste. Je fais une sélection, jusqu'ici tout va bien. Je fais commande D, CTRL D pour la dupliquer. Jusqu'ici, c'est tout simple. Mettons, tiens, en fait, ici, j'ai envie que cette courbe-là, elle fasse ça. Voilà, donc ça ne change pas automatiquement sur tout le reste. Donc je suis obligé de reprendre ici, toc, et de refaire une commande D. C'est pas forcément pratique, surtout si vous avez un clip qui est super long. Donc là, je fais un clic droit, j'efface mon enveloppe. Et je vais vous montrer justement l'utilité de découpler la boucle d'enveloppe par rapport à la boucle du clip. En gros, je vais jouer, mon clip va jouer ces 4 mesures et boucler toutes les 4 mesures. Et moi, je vais cliquer sur Unlink et je vais travailler sur une boucle beaucoup plus petite. Ça va pas m'empêcher de boucler le clip d'origine sur 4 mesures, mais moi je vais travailler que sur une demi-mesure, à savoir sur 2 temps. Alors je reviens sur mon clip, je sélectionne dans mon instrument de sustain, je reviens là-dedans, je fais Unlink. Et là, je vais travailler donc sur une boucle beaucoup plus petite. Voilà. Voilà. Et donc, c'est comme si, en fait, cette boucle était répétée tous les 2 temps sur l'intégralité de mon clip. D'ailleurs, on peut le vérifier. Si je remets Link, hop, vous voyez que la boucle sur laquelle j'ai travaillé, c'est automatiquement répété tous les 2 temps. Je reviens en mode link, je reviens ici. Si j'ai besoin de changer quoi que ce soit, toc, toc, je fais ça. Celle-là, je veux qu'elle soit comme ça. OK. Donc je refais link. Et par magie, tout est dupliqué sur l'intégralité de mon clip. Mais je peux rester si je le souhaite, si je souhaite travailler en live, par exemple. Je peux remettre ma boucle comme ceci. On va travailler comme ceci. Toc. Et là, hop, je vais retravailler sur un tout petit bout de cycle. Et faire mes petits essais sans problème. Alors je vais vous montrer une autre fonctionnalité que j'ai trouvée assez intéressante, sans le faire exprès aussi. Imaginons, vous travaillez en boucle et vous avez envie de vous rendre compte ce que ça fait sans courbe et avec courbe. Alors évidemment, on peut faire effacer, clic droit, effacer l'enveloppe, et puis commande Z pour revenir en arrière. Mais il y a une petite fonctionnalité que je trouve assez sympa, qui vous permet d'effacer provisoirement une partie de la courbe ou la totalité. Imaginons, je vais prendre ici ce point-là. Alors, pas la courbe, mais juste le point. Là, vous voyez, j'ai le point bleu. J'appuie sur Shift,
et je clique sur clic gauche souris. Je maintiens les deux enfoncés, et si je me déplace à droite ou à gauche, vous voyez que je peux provisoirement désactiver la courbe pour écouter ce que ça donne. Alors évidemment, si vous lâchez, que vous refaites l'opération pour revenir en arrière, ça ne vous réaffichera plus votre courbe initiale. Donc là, je suis obligé de faire une commande Z pour revenir à la boucle initiale. On peut le faire en cours de lecture pour que vous puissiez vous rendre compte ce que ça donne. Ici, voilà. Ici j'ai le point. Alors on peut zoomer si vous avez du mal à trouver le point. Shift, clic gauche souris. Voilà. Là j'ai pas ma courbe. Là c'est avec ma courbe. Là c'est sans la courbe. Et ça marche dans les deux sens. Après vous lâchez. Enfin voilà, bon bah j'espère que ces deux petites astuces vous auront plu, n'hésitez pas à me laisser des commentaires et je vous dis à bientôt pour un nouveau tuto. Allez, ciao ciao!